Ki te kapa haka ināianei, kua whakamānawatia te huringa tau 20 o te kapa haka o Te Pou o Mangatāwhiri ki tētahi whakaihuwakatanga kāmehameha i te whakataetae ā-rohe o Tainui waka i te Papanui Kirikiriroa i ngā rangi whakatā nei. I wawao ake rātou i ngā wero a ērā atu kapa 22 o te whakataetae i ngā rā e rua i te Papanui, ā, ināianei ka tahuri te aro o te rohe whānui o Tainui ki te hāpai i a Tākiri Tū Te Matatini a tērā tau. I ngā paihau o te whatārangi a Rāniera Harrison i ngā rangi whakatā nei, anei tāna pūrongo. Ngangahu mai ana ngā toa whakaihuwaka i te whare haka o Tainui. E waha nei ngā iwi i ngā tikanga me te rangimārie i te hāputa o te haka. E noho whakaiti ana i te āhuatanga O ngā mahi kapa haka, kei tētahi taumata tēnei iwi. Ā, e ai ki te kōrero, 10,000 tāngata katoa i whakawhāiti mai ki te papanui Kirikiriroa i ngā rangi whakatā nei, anō ki te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tainui waka. Me te aha kahukura mai ana a Te Iti Kahurangi, kua eke nei ki te turanga tuarua. Ināianei, koinei te kapa whakataetae ā, kaumātua nei o te kaupapa nei. Ā, nō reira he hōnore tērā. Nā te mea e hoki ana ngā mahara ki te wā i tīmata ai mātou, ko mātou kē ngā pēpē, ināianei e tū ana ā mātou pēpē. Ā, ko te kapa tauhou kī tonu ana i te tautōhito ki te haka, ko Āwhina i te kaupapa. I tau ki te turanga tuatoru, i tāna tū tuatahi. Me te aha oho ana rā kia tae ki Tākiri-tū Te Matatini, e kainamu mai nei. Ki te kite i tēnei hunga e tū ana i te rangi nei, koirā te tino ki a mātou. Kua roa rawa nei te wā kāre anō te nuinga kua tū. Nā runga i tēnā, he ātaahua. Ā, ko te kaupapa a Te Aitanga a Te Rita ko Te Haona Kaha i eke ki te tūranga tuawhā. Me whakarite mai rātou i te pahi hei kawe i a rātou ki Hopuhopu. o tērā tau. Nō mātou te waimarie, he toto te nuinga o mātou, nō reira koirā pea tētahi aupiki o tā mātou kapa, tā mātou kaupapa. Ā, koi wareware i a Mōtai Tangatarau te whakarite i tētahi pahi. Inā te tau o te tū i eke ai a Raukawa ki te tūranga tuarima. Ruarua noa ngā matatini kua kitea kia ono ngā kapa a Tainui waka. He tohu tēnā Kua ū katoa te, te waka. Ā, tahua tonu ana ngā pua o te kōwhara. E hoki nei ki te kanikani nui a tērā tau. Kia eke pea ki, ki te taumata, ā, mō ngā, mō ngā mokopuna, mō ngā tamariki, ā, tae noa mai ki ngā, ki ngā pakeke. E, ko ngā kapa haka e ono o Tainui waka e tae kotahi atu nei ki Tākiri-tū Te Matatini, a tērā tau. Raniera Harrison, Te Karere.